Pam astudio Seicoleg? Mae Seicoleg yn faes difyr ofnadwy. Mae'n ymwneud â bob un agwedd o'n bywydau ni. Nid yn unig sut da ni'n datblygu ac yn heneiddio, ond hefyd sut da ni'n dysgu a sut da ni'n ymateb i heriau yn bywyd bob dydd ni. Mae'r perthynas rhwng y staff academaidd a'r myfyrwyr yn unigryw iawn. Mae dosbarthiadau'n llai hefyd sy'n gret o ran gallu gofyn cwestiynau, cynnal trafodaeth. Da ni'n teimlo bod yna neb yn cael ei colli a does yna neb yn cael ei gadael ar ôl. Nid yn unig mae'n cyrsiau ni wedi cymeradwyo gan y BPS, ond hefyd mi fyddwch chi'n cael eich dysgu gyda llu o darlithoedd ac ymchwilwyr sydd rili yn arwain yn eu meysydd lle maen nhw yn rhagori ynddyn nhw. Mae'r ymchwil a'r modiwlau neuroscience di wneud yn isio dilyn gyrfa mewn ymchwil, yn enwedig y modiwl datblygiad yr ymennydd. Yn y blwyddyn cyntaf ac ar ail flwyddyn, mi fydd pawb yn dilyn yr union un modiwlau. Hyd at fyny tua hanner ffordd trwy'r ail flwyddyn, mae yna ddigon o hyblygrwydd i chi switcho eich cwrs a newid ar gyfer llwybr arall. A wedyn yn y trydydd blwyddyn wedyn, mae'r arbenigedd yn cicio fewn. Mi fyddwch chi rili yn gallu cael gafal ar yr pynciau, y modiwlau ac yr prosiectiau ydych chi yn diddori ynddyn nhw. Mae'r cyfle i ddadansoddi'r ymennydd sydd ar gael i myfyrwyr blwyddyn 1 ar y cwrs Seicoleg yn hollol unigryw i Bangor. O'n i byth yn meddwl fysa'n gael gafal ymennydd go iawn. Dwi'n cyfeirio nôl at y brofiad pan dwi'n eistedd mewn darlith yn dysgu am yr ymennydd. Un o'r pethau da ni'n cynnig i myfyrwyr ni yma yn Mangor ar hyd y gradd ydy cyfle i ddatblygu eich sgiliau cyfarthrebu ac eich sgiliau cyflwyno cyhoeddus. A mae hwn yn rhywbeth sy'n rili wneud i'n graddedigion ni sefyll allan. Dwi'n yn siaradwyr cyhoeddus gret, ond fedra i wan sefyll o flaen myfyrwyr i siarad iddyn nhw sy'n bendant rhywbeth sydd wedi datblygu o sesiynau pops. Mae'r rhan fwyaf o bobl efo gradd Seicoleg yn mynd ymlaen i wneud gyrfa hollol wahanol i Seicoleg. Enghreifftiau o'r rhain ydy y byd addysg, y byd iechyd meddwl, y byd clinigol, a hefyd yn dod dadansoddi data. Mae un neu ddau o myfyrwyr ni wedi mynd i weithio efo Google a Meta. Mae yna tîm penodol yn yr ysgol Seicoleg sydd yn gyfrifol am cyflogadwyedd. Da ni hefyd yn cynnig interniaethau ymchwil yn ystod y 2 blynedd. Mae'r byd o'n cwmpas ni yn newid yn gyflym iawn iawn, a mae yna llawer o heriau seicolegol yn gwynebu ni rwan ac mi fydd hein dal yn parhau i fewn i'r dyfodol. Da ni yma ym Mangor yn chwilio amdan y cenhedlaeth newydd o seicolegwyr sydd yn mynd i fod yn ymdrin â phobl a meddwl amdan sut mi fedra ni symud yr maes yn ei flaen, gweithio yn y ffordd fwyaf wyddonol phosib a sicrhau fod ni yn gwneud y gorau gallwn ni ar gyfer pobl yn ein gymdeithas ni. Os ydych chi yn barod am y her yna, dewch i Fangor. Da ni'n disgwyl amdanoch chi ac yn edrych ymlaen iawn i weithio efo chi.